Ауаҩы ашықәс ҿыц иадиҳәалоит зегь реиҳа дыззыԥшу игәазыҳәарақәа рынаӡара. Аныҳәа лаша зеиҳаракгьы анашана иазыԥшу ахәыҷқәа роуп. Ишьақәгылан иҟоу атрадициа инақәыршәаны, дара ашықәс ҿыц аламҭалаз аҵаа бабаду асалам шәҟәқәа изырыҩуеит. Урҭ рҿы ахәыҷқәа ргәы иаҭаху иаҳәоит. Агәыҳалалра ауаажәларратә еиҿкаара Кьараз хылаԥшра знаҭо аҭаацәарақәа рҟынтәи 3 шықәса инаркны 13 шықәса зхыҵуа рҟынӡа ахәыҷқәа аныҳәа аламҭалаз ирыҩуа асалам шәҟәқәа еиуеиԥшым. Мхыҷкәын 1 инаркны 10-нӡа ҳара аҭаацәарақәа ҳарзасуан, иреилҳаркаауан асалам шәҟәы шитәу. Иара убас уи аамышьҭахь урҭ асалам шәҟәқәа арахь иаҳзааргон, ҳара иҳадаҳкылон, иара асхема шьақәгылоуп абас еиԥш, ахәыҷы ихаҭа инапала иҩыроуп асалам шәҟәы ииҭаху ашықәс ҿыц азыҳәан, нас урҭ асалам шәҟәқәа арахь иаҳзааргон, ҳара ара иҭаҳаҩуан. Уи аамышьҭахь еиуеиԥшым ауааԥсыра ааны иалырхуан урҭ асалам шәҟәқәа, ахәыҷқәа ргәаҳәара нарыгӡон. Еиҳараӡак арҭ асалам шәҟәқәа ргоит астудентцәа, ашкол хәыҷқәа. Уажәазы иҭаҩуп асалам шәҟәқәа 630, аха ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ыҟоуп 700 инарзынаԥшуа. Асалам шәҟәқәа аиҿкаарахь ианааргалак ашьҭахь, агәыразра аазырԥшуа ауааԥсыра иргоит урҭ ирну агәазыҳәарақәа рынагӡаразы, анаҩс аҳамҭақәа аахәаны аиҿкаарахь иааргоит. Акьанџьақәа, амаҭәақәа, мамзаргьы изхылаԥшыша аҩнытә ԥстәқәа уҳәа ирацәоуп ахәыҷқәа ироурц ирҭаху, аха иазгәаҭатәуп акциа ахатә ҷыдарақәа шамоу, иҟоуп ахәыҷқәа асалам шәҟәқәа рыҩраан изықәныҟәаша аԥҟаррақәа. Ахәыҷқәа акомпиутерқәа, ателефонқәа, амаланыҟәақәа, абри ауаҩы хәыҷык ицәыцәгьахаша ахәара, убырҭ ԥҟараҟны иануп, иҟалаӡом аҳәара. Нас егьыс ахәыҷқәа даараӡа инеиуеиԥшым аҳамҭақәа иаҳәоит, аӡәы аформа аспорт аганахьала изҭаху дубап, ус амаҭәа, аботинкақәа аӡын ааигәахоит, аӡын ҳҭалеит, нас аботинкақәа зҭаху, акуртка зҭаху, даараӡа инеиуеиԥшым уанаԥхьо, даара угәаҟны иааиша ашәҟәқәа аарышьҭуеит ахәыҷқәа. Иазгәасҭар сҭахуп, Аԥсны жәлар ацхыраара ҳазҭо иааиуа ашәҟәқәа зго, даара гәацԥыҳәарала ишазныҟәаз абри акциа, иҭабуп идуӡӡан ажәлар зегьы. Ҵаа бабадук иаҳасаб ала ахәыҷқәа рҭахрақәа назыгӡо ауаа иаарго аҳамҭақәа зегь макьана џьарак реизгара иаҿуп, анаҩс агәырӷьара зцу ашықәс ҿыц аламҭалаз урҭ зызку ахәыҷқәа ирызшахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.